Allô? Allô? Oui, bébé. Nimeze neza nawe? Hama chéri, ndagukeneye cyane, hariyo nshaka ko tuvugana. Worondera akanya kuko ndagukeneye cyane. Sawa. Ah, babe. Why? Ko uriko urantelefona cyane kuri phone, habaye iki? Nta na kimwe. Babe. Nta kibazo gihari. Si, Kweli? aho uri seri? Yego, vraiment. Nta kibazo Udaciye gihari. ku ruhande, hari ikibazo? None ndagukumbuye, ushaka sindagutelefone? Ah, Wewe ntiwari unkumbuye basi? Ntundagukumbuye, ariko hari ukuntu wantelefone byanteye amakenga kandi Oya byanteye rero. ubwoba, babe. Nagukumbuye, sawa ko ndagutelefona Babe, kuze tubonane. Babe, Niba si wishimye ko natubonanye? Ndishimye. Ndabyishimiye, ariko Nta kibazo gihari, b'amahoro, nta kibazo gihari. Mbereka ntekane, ndagukunda. Naje ndagukunda. Thank you. Umeze neza nawe? Meze neza, ndashima. Yego. Nawe? Naje meze neza kweli. Ndashima Imana. Nawe? Nkaryohewe kubona tubonanye. Ah, nawe Yego, muba vraiment. mwiza ate? Oya. Wallahi. Muba mwiza. Nyamba wisiga ibiki? Nyamba urya ibiki? Hmm? Tunwa. Ngaho gusa chéri, Be. nyine nawe wambaye wambwiye ngo ndafite hari ikibazo. Jewe nsa n'ufite ikibazo nyine. Ikibazo nawe. Gusa ndi umunyeshuri kandi nawe uri umunyeshuri, kandi ntaho wongeza mu bisanzwe mu gihe ukiri umunyeshuri. Urumva byari ikibazo mfise. Ikibazo nyakibe. Je ndafise ikibazo vraiment. Nyabaki? Umva. Be, bwira. Basi. Habaye iki? Ah, nge ndakubwira. Je ndabona yuko hari ikibazo mfise, ico kibazo muhira bakimenye ivyo bikunda ukuntu ne basi urashaka kurya agasho? Agasho kiki nakoze? Urashaka kuja mu gasho? Nakoze iki? Chéri, No. uritegura ikintu ngomba ndakubwira. Babe, ni iki? Mbwira. Ndaza kuvuga ko ataco nokwakira. Hari ico mbwiye kivuye iwawe, babe. Ni iki? Chéri, je ndafise inda. Babe. Why? Ndafise inda. Mbese ibintu vyumvikana? Kuva ryari, babe? Eh? Kuva ryari? Kuva ryari? Mm. Urumva ntavyuzi, chéri, ntavyuzi. Babe. Babe. Ndumva ndengewe. Babe, vyagenze gute kweli? Vyagenze gute? Urumva igihe wabikora Babe. kandi Kwanza ndabuze ikindi n'amajambo yo kintu kuvuga, babe. Ndavuga basi cambura n'amajambo yo kuvuga. Umva. Yeah. Uzi ikintu ngomba ndakubwira? Yego. Urabona ko ata buryo wowe ufise kandi nanje nta buryo. Yego. Igihari ni uko bimenyekanye woca uja mu gasho. Nta kindi kintu nafasha atari ko twabikorotse, kandi ndagusabye ubimfashire. Babe, dukuremo inda kweli? Yego. Owa, babe. Ute? Je sinoshobora kurera umwana. None Kandi nawe ntushobora babe, kumurera. Ntaco. Babe, nimba utashobora kurera umwana, nanjye ntushobora kumurera. Urazi gukora amaraso ko ari bibi. Gukuramo inda ni icyaha. Urumva? Dufate umwanya wo kwiyumvira canke wo guhanuza abagenzi. Turabe ico twokorera. Gusa gukuramo inda yanje. No. Chéri, ntegerezwa. Babe, kubera iki? Ntegerezwa. Basi nico wumva co guha amahoro. Yego. Kubera Ego, nta mahoro noronka ndayikoroje. Ariko na ikindi naco ntakora, sinoshobora kuja gutwara inda amezi 9. Okay, babe, nk'ubu bishitse ikaguhitana wowe. Ivy'ukuri ntumva yuko je Nta na kimwe. Oh, nk'ubu Kandi baciye ngomba bamenya ko ndayikoroze. No, baciye Ikizoba nzonwa umuti. Babe, basi nk'ubu baciye bamenya ko ari je nayiguteye, ubu ukaca uyikorora ikaguhitana. None. Bakaca bumva ko ari je nayiguteye. Ntumva ko ubu nkwegeye. Ninda azobimenya ko ari wayinteye? Babe, Ntibizi je urazi na ko wewe. Nta muntu n'umwe atazi yuko je nawe dukundana. Nk'ubu bagiye wumva ngo wahitanwe n'inda. Mbi iyo minsi uzoba wagiye kuyigura. Okay. Aho nta hantu uzoza kwigurira abantu bazi. Reka kwibwira rero ivyo bintu. Babe, Ntaho ngiye, kimwe gusa inda sinshobora kuyitwara, kandi chéri, ndakwinginze ubimfashe. Nibyo wumva gusa byoguha amahoro? Yego. Babe, uriko urafata umwanzuro wo gukuramo inda. Icyenda yamanitse. Chéri, umva, nanje nyambona udashobora kunyitaho kuri ivyo bibazo vyanje. Babe, Trésor. No. Oya. Trésor. Babe, na wewe. Ibintu biharuye gute? Ngica umwana? Why? Bera, amajambo namwe ariko muravugana Trésor nayumvise kuva nkishika. Narijeje nganje kubaramutsa, nkishika ijambo rya mbere numvise ngo gukura yinda. Bera, subiza ubwenge ku gihe, ureke gutwarwa n'ishavu, ureke kubona yuko umenga isi yose igira ikoroke. Ivyo mwakoze ntibitume mwe muca mukora icana ica kabiri. Ica mbere mwarakoze icyaha c'ubusambanyi, kabiri mugira mukora icyaha co kwica, sivyo? Wowe ubwawe nta n'imyaka ufise yo gukura yindi. Ubu inda ndazi iri mu mezi make, ndazi mu mezi atari make. Ibaze we niwayikora ikaguhitana, uzoba wishe umwana, nawe uzoba upfuye. Abavyeyi bazosigara bababaye, basigarana akabonge n'intimba kubura umwana wabo, kandi ari amakosa yanyu. Ese umviriza, nyamba ibi ari byo byakuzanye, wazanywe n'urusaku, urabyumva? Ibyanje na Trezor ntibikuraba, urabyumva? Ibyanje na Trezor ntibikuraba. Rero nyamba aribyo byakuzanye, ugende, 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 urabyumva? Uyu munsi warakaye nk'umuhanuzi wanyu, mugenzi wanyu. Umviriza, ntiwirirwe uravuga menshi. Ingingo nafashe niyo nyene, urabyumva? Ingingo nafashe niyo nyene, nuzoba witwaye rero. Trezor, Sa ndetse. Wariko uravuga ukuri wewe, ibyo wariko uravuga byose ni ukuri, kandi ntahindure n'icyumviro na kimwe. Je ntabwo nubahanura kwica, ndi umugenzi wanyu, tumaranye igihe kitari gito. Ese umva, ndakubwira, urabizi ko uri umugenzi wo kuva kera, ubu ni chéri wanje, urabizi. Cyane. Impamvu rero ivyo yariko arambwira niko ndavyumviriza kandi nabihakana. Kandi nawe nk'umugenzi, sinzi yuko wohanura umugenzi wawe gukura inda. Bazi ko bigoye, ni ibintu bibi, ubimenyekanye ushobora kuja no mu mpimba, uherayo kuba wishe ugize iki. Urumva rero, je ku bwanje sinifuza ko iyo nda yovayo. Rero mu chéri wanje nariko ndiga ku kuntu nshobora kubimwumvisha ntazane ibintu vyo gukura iyo nda, ahiga ukuntu yobivyara. Nyamba je nshobora kubwira iki arico nzomufasha canke iki, bazi ko bigoye ubuzima bw'abanyeshuri. Mu gihe je ndi umunyeshure, ubu n'umunyeshure, umwana wacu biragoye, nawe umuvyara nyene biba bigoye. Gusa vyo kumvisha, Imana yo nyene niyirera, nta kuvuga ngo iki, ngo umwana ngo wamuvyaye, kuko bose barabavyara, urumva, barabavyara kandi bakabaho, kandi babavyaye ari abanyeshuri. Ibintu turiko turiyumvira canke wowe uriko uriyumvira, ko dushobora kubigenza, apana gupfa kuvuga iki n'iki, ngo gukuramo inda iki be. Chéri. Nk'umugenzi wanyu. Ndashaka gukunda. Nk'umugenzi wanyu. Ndakunda. Ibi bintu byanyu, Trezor, nimba hari ikintu woshobora gukora, ni uko chéri wawe muhanura, mukaja imbere y'abavyeyi, mukababwira yuko ikibazo kihari, ntibirinde kugera kure ngo barinde kuvyimenyera bo nyene. Ahubwo nk'ikintu gufasha nka wewe Bera, muhira wanyu urazi ko nishikira, abavyeyi bari bazi ko turi abagenzi, ndashobora kukuvugira. Ariko Trezor ntibikenewe yuko ashobora kwiyereka abavyeyi muri uno mwanya, kuko ni hamwe yobiyereka ashobora kuca aja mu gasho. Ahubwo ikintu je nobahanura nk'umugenzi wanyu nuko Trezor yobanza agahunga, akagenda ahantu kure, kandi atari uko akwasi. Ndazi nko wiyumvira ngo ashobora kugenda agaca aherayo, agaca gutererana. Nawe ni si umwana muto. Rero sinabipfurije ko mwokwica umwana. Hari igihe usanga uwo mwana nyene mugira mu vyare ari we wenyine muba muherukiyeko, ugasanga urabuze umwana ubuzima bwawe bwose. Rero nk'umugenzi wanyu, nk'umucuti wanyu twabanye neza, ndabipfuriza yuko umwana wanyu mutoshobora kumwica, kuko nkawe urabona uracafise n'imyaka mikeyi, ushobora kumuvyara, ushobora kuja gukura yinda igaca inaguhitana. Trezor azoba ahombye umwana wiwe, azoba ahombye n'umukunzi wiwe, nk'urukundo mwa kandi tuba tuzi nka couple aho igitega tukaca tuba turabahomvye. Esti, ibintu mbwiye birankoze ku mutima. Chéri, inda sishobora kuyikora, turashobora kuba ko Imana ibishaka. Ninayikora si uko nzoca mbaho neza, ariko turashobora kuba ko Imana ibishaka. Be, birumvikana. Kandi ntuje kure ngo nyibagire. Be, urabona basi nkuko abivuze, Esti yabivuze, ndashobora kumanza gukwepa gatoya. Urumva, bashobora kumanza gukwepa kuko abavyeyi urazi yuko bagoye, babimenye bongirira nabi, kandi urazi ko abavyeyi bawe bakaze. Nivyo. Be gire manze nkwepe kasi kuvuga ngo nuko nzoba ndakwase, ni ukugira twirinde je ntiyagire ikintu ngwamwo ntapanze, canke wewe iki yazi yuko utanyifuriza agasho wabimbwiye. Be gira manze ngende, gusa nzogaruka kandi vuba cyane, ntazi ko nzotinda. Bera bimwemerere please, ndabigusabye. Be kandi ndabigusabye, ntuzombe kure, nanjye sinzaba kure yawe, ko ndagukunda.